Itinapalabasan na sa nga 15 atawen, ti pagtaingan ni Nanay Minda iti barangay 2 iti syudad ti Lawag ti may sakari ti pagturturungan iti deboto ni Jesus Nazareno. Tawen 1968 iti nagturong ti pamilya na iti Australia tapnon ijaydan nga agnaed. 2000 met iti matagtagiinap na ni Jesus Nazareno. Nagdesisyon isuna nga agawid dito'y Pilipinas tapnon saraken ti rebolto na. Manipod idin, kunana namin pinsan na nagbaliw ti biyag na, ken linukatan na ti pagtaingan na para kadagiti deboto. I came home because I was in Australia. I have to see the image and I have to buy because with my own money, I spent 30,000 for the deposit. Because the one that I bought is exactly what I dreamt. That was 15 years ago. So everybody, it was a continuing activity. Oh, the biggest change, I'm still alive and my faith is still there. Kasi without him, maybe I've gone already. Mamati iso na milagroso ti replika. Kunana nga itinapalabas, nauram da ito'y ngem saan anan-ano malaksid laing itibado na. Kunana pa'y nga da iti gundaway ang nagdara da ito'y. At dapat itinang takaw ngem iti kamaudyanan na isublimet laing kengkwana. Ninakaw da ni Apo Nazareno and they sold it 500,000. And so I was able to follow up in Bulacan. I asked the PNP because I was in Australia and been crying because it's very hard to get him. Gapumit iti gagemnangad adupa iti mayasideg ken ni Jesus Nazareno na ipatakder iti chapel iti bukod na solar. I started under the mango tree there inside my house. So I'm very thankful who donated the church, Mr. Cruz. Oh, that was the time. When I have my dialysis, they put up the chapel already. I took 2.5 years for having my medication. But actually, I still survived. And then there were very miracles that was proven that the Apo Nazareno was still alive. Itangaal daw pa nakaselebrar ti feast ni Jesus Nazareno. Bigat pay laeng, gimtengen ni Nanay Ostreverta manipod iti ili ti sarat. Kunana nakairwaman na iti agturong dito'y tunggal maselebraran iti feast. Ngem itagun daway, intugad na ti apo ko na, tapnon adadapay nga agbalin ano uneg ti bukod na pamati. Mamati ni Nanay Ostreverta nga adu iti naitulong ti biyag na iti panagbalin na deboto. Aping kaya ti tuloy mami ti yung umay dito eh. Ay kata tapnuno tumo ay ko apo dumawag kami kumamatay ko para bura na kamtay grasya na. Kanayo na kaglulwalo iti rabi makaanak kaglulwalo intay sango tay altar ko. Ijay tapnuno ko dumawag tay grasya na. Itay malem si Mang Bay at adupay nga Ilocano a deboto tapnon makipagpaset ti misa. Ti Apo at akuma kada kayo. Salamat kenda. Ipag-ayo dagita puspusoyo. At ang nasigaw ay di Apo. Kalpasan ti misa na isayangkat ti tinawen apan nakailibot ti replika ni Jesus Nazareno iti syudad ti Lawag. Impakita dagiti deboto iti panakikaykaysada. Sumagmamanong katakwada ti nang itugot pa'y kadagiti ubing da. Mangnamnamada babaen kadaytoy, masursuruan da ken maipasa da iti pamati. Itangad datayon iti moderno a panawen, makuna si bibiyag pay laing ti tradisyon. Para iti dadduma, may sapay daytoy awagas tapnon may pakita iti nauneg a pamati. Ilawlawag ni Nanay Minda a sinulukat ti pagtaingan na para iti amin. Kunana at tinasken ket addaan tayo iti nauneg a pamati ken nagpannuray iti kinasayaat. I am telling them, I'm not a preacher or a priest, but I'm telling them, if you have faith in God, God will give you. But you have to sacrifice first. Hindi basta nagdasal ka, nandyan na. No. You have to sacrifice. You have to pray hard. You do it in an honest way. And you have to be good to other people, especially to the poor. Mark Magdirila, Balitang Solid North.